Tandaan, pag nagsu-shoot po tayo ng matatapang na aso, kailangan po natin silang suotan ng busal upang hindi po tayo makagat.